Prome Minister Mike Eman ta bisa cu aña 2015 ta un aña positivo cu lo trece stabilidad den finanzas publico. E ta bisa esey despues di decisionnan cardinal cu a pasa den Conseho di Minister y cu lo mester yuda Minister di Finanzas cera presupuesto di 2015. Prome Minister Mike Eman a referi na iniciativanan pa evita obstaculonan riba e avenida pa yega mas lihe posibel na un finansa publico sostenibel. A y B lo maneha un cambio importante den esaki. Tanten cu gobierno ta mantene e responsabilidad final, lo crea un instituto independiente pa maneha proyectonan tipo PPP y garantisa continuacion di e proyectonan di FDA. Esaki ta baha e peso riba presupuestonan. Pero n'esaki mester añadi awor otro iniciativa pa desaroyo economico y cu ta cuadra den e idea di un finansa publico sostenibel. Pa autorisa e Minister di Energia, Minister di Economia, señor Mike de Meza, pa habri deliberacionnan cu Valero ariba e redestinacion di e area di e refineria pa nos por bay tin desaroyonan nobo enanan. Nos sa caba cu Valero den diferente ocasion a haci oferta tambe pa transferi na gobierno cierto di e propiedadnan cu tin hopi balor, tanto esun den e parti di fuel como esun di transshipment. Ta importante pa den e negociacionnan ariba con nos ta bay redestina e area. Si e negociacion cana na fabor di gobierno, Prome Minister Eman ta identifica beneficionan adicional. Gobierno lo haña algun asset di hopi balor den e aña 2015 y e decision di Ministerraad awe ta tambe cu tur e balor cu e assetnan tin cu gobierno lo termina cune, cu speransa naturalmente cu asina e negociacionnan lo bay, cu esakinan tur lo bini na beneficio di e fondo di investment fund pa asina e por tin un peso adicional fuera di e financial transfer tax cu lo bay den investment fund, pasobra investment fund ta pa paga pa e PPP's nan y e soge projectnan. E incorporacion di FDA ta finalisa na 2014 y AIB a pidi gobierno pa busca un formula pa continua cu e idea di FDA. Aki ta aplica e idea di e fondo di inversion y asina yama transfer tax como formula pa genera fondo pa e proyectonan di soja y otronan tipo private public partnership. Na momento cu ta apodera Minister di Asunto Economico pa negocia cu Valero riba redestinacion di area di nan operacion, nos ta conoce mas di ki acuerdo tin cu refineria. E acuerdo cu Valero ta cu nos ta bay drenta den e negociacion na momento aki, e decision cu minister a tuma ta pa delega e minister di Energia pa forma un grupo di trabou y pa cuminsa di biaha cu e negociacionnan pa por yega na redestina e area, cosnan constructivo, positivo, cuminsa tuma lugar riba e area una bes cu bo crea e espacio necesario pa esey. Na mesun momento tambe e assetsnan grandi cu tin cu gobierno posiblemente lo por ta beneficiario di e assetnan aki cu nos logicamente por lease of gobierno por bende nan. E fondonan cu ta sali di e transaccionnan aki lo bay pa e asina yama Fondo di Inversion, cu lo sigui carga proyectonan tipo PPP y hasta genera capital necesario pa proyectonan di bo bario. Giovanni Muller, Noticia Winochi. E siman aki ainda, segun Prome Minister y Minister di Finanza, lo cera e presupuesto 2015 pa asina aki por bay gobernador, Conseho Consultativo y tambe Staten pa tratamento e ora.